Иахьа бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәеит Аԥсны ашколқәа зегьы. Шьыжьнаҵы ақалақь алахҿыхреи агәырӷьареи дызцу мшныҳәоуп, ашкол хәыҷқәа рҵара шықәс иацырҵоит. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы рхыԥхьаӡара рацәала раԥхьаӡа акәны аҵара адунеи ахь ршьаҿақәа еихыргоит актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа. День сегодня очень важный, как же я его ждала. Я сегодня первоклашка, я до школы доросла. Туфли, бантики и форма, яркий солнечный денёк. Я иду сегодня в школу, первый получить урок. Шьыжьнаҵы ҳазҭааз Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол адәы ҭдырҭәааит ашықәс азы аҵара адунеи ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Дырмит Гәлиа ишкол, зықьҩыла Аԥсны абиԥарақәа аҵара ахьырҵоз, аԥсуа интеллигенциа раӷьырак зааӡаз, Аԥсны аҵеицәа хазынақәа амҩа ду ашҟа икылызгаз ашкол ахь имҩахыҵыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, ашкол хәыҷқәа аҵарамш ныҳәа рыдылныҳәалеит адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, аҭаацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Ибзианы зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, аманшәалара, ҭынч ԥсҭазаара. Ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, ишәхашәмыршҭын иахьатәи ҳҭынч ԥсҭазаара зыбзоуроу, урҭ рнысымҩа шәара шәзыҳәаны еснагь иҿырԥшыгазааит. Лымкаала, гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьапы еихызгаз, згәы хыҭ-хыҭуа, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы иазыԥшу актәи акласс аҵаҩцәеи урҭ рҭаацәеи. Ҳаҭыр зқәу сҩызцәа хәыҷқәа, гәырӷьарала иҭәызааит шәхәыҷра шықәсқәа зегьы, ҵарамш шәҵааит. Акылра абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу Ашьхаруаа рышкол арҵаҩратә еилазаара гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Шәымчи шәылшеи еснагь еизҳалааит. Аџьабаа, шәџьабаа бзабааны ишәԥылааит. Шәҵаҩцәа, ишәааӡо ҳара уаҵәтәи ҳаԥсадгьыл аԥеиԥшроуп. Ҳаҭыр зқәу ашкол аҵаҩцәа, ҵарамш шәҵааит, шәыԥсадгьыл аҵеира шәаԥсахааит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳаԥсуаауп, еихашәҳәала ҳаԥсуара, ҳбызшәа, мҩамш ҽаанбзиала, мышьҭабзиала ҳазҭало аҵара шықәс ҿыц. Ирацәан иахьа ашкол хәыҷқәа рахь ирхаз адныҳәаларақәа. 31 шықәса раԥхьа иреиӷьыз аҵеицәа рхы ақәырҵеит Аԥсны аҵеицәа абриҩыза амш, абриҩыза аныҳәа ҟаларц азы. Ҳаҭыр зқәу анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа, сшәыҳәоит, абри шықәсык аҩныҵҟа шәареи ҳареи ҳалҳаршаша даара ирацәоуп. Абри ҳҭаацәара аколлектив рыхьӡала сшәыҳәоит. Арҵаҩцәеи ҳареи ҳмеицлабкәа, ҳаивагыланы ҳазҿу ус акоуп, ҳаивагыланы шықәсык аҩныҵҟа иҳалҳаршашо даара иара аус дуқәа иаҳзышьҭоу аҟара нацҵаны, иаҳа ирацәаны, апрограмма иану аҵкьыс иаҳа иҳалҳаршо Анцәа иҟаиҵааит. Ҭаацәара акомитет рыхьӡала еиҭа ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ҽаанбзиала, мҩамш, аманшәалара. Аҭаацәа, иахьатәи аушьҭымҭацәа, насгьы актәи акласс ахь ицаз ахәыҷқәа зегьы шәыдысныҳәалоит ари амш, ҵарамш шәҵааит, шәгәы бзиаз зегьы уиоуп даараӡа ихадоу иахьатәи аамҭазы. Сгәы иаанагоит, ари аҵара шықәсгьы, егьырҭ ашықәсқәа зегьы реиԥш қәҿиарала иаҳшәыркәшап ҳәа. Арҵаҩцәа даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит, ачҳара зегьы раԥхьаӡа иргыланы, шәара шәнапы иану аус, ҳара аҭаацәа ҳаҵкысгьы еиҳазар ҟалап, убри аҿы ақәҿиарақәа ҽаанбзиала зегьы. Ари ашкол аҿы абжьааԥнеиԥш сынтәагьы раԥхьаӡа акәны актәи акласс ахь ицеит 122-ҩык ахәыҷқәа. Хыԥхьаӡарала ашкол 1200-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа еиднакылоит. Ари ашкол иаушьҭымҭацәоуп амилаҭтә интеллигенциа, рхаҭарнакцәа, иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, аҳақьымцәа, арҵаҩцәа, Аԥсны афырхацәа. Агәырӷьаратә цәаҳәа иқәлеит иара убас сынтәатәи ашықәс азы зҵара хзыркәшо ашкол аушьҭымҭацәагьы. 11 шықәса раԥхьа урҭ уажәы актәи акласс ахь зшьаҿа ихызго аҵаҩцәа реиԥш рҽазыҟарҵон ари амш. Есышықәсеиԥш сынтәагьы шәаҳәарылеи кәашарылеи ныҳәамшны имҩаԥган ари амш. Первый